Sering dibilang boros cuma gara-gara sering jajan di luar sana. Apalagi gue suka nih, minuman sukaan gue Gagah. Nggak perlu jauh-jauh lagi ke Thailand. Padahal gue belinya dari TikTok ya, dari video ya. Kalian bisa nih cek tag lokasi di kiri bawah nih. Beli. Nah, ini gue beli nih. White honey, buy. Nah, nanti kalian tinggal beli aja nih di sini. Bayar dan langsung tuker deh di kasir di Gagah terdekat dari tempat kalian. Jajan di Gagah nggak perlu pakai mahal-mahal, pakai voucher dari TikTok aja di pojok kiri bawah. Let's go. Sering dibilang boros cuma gara-gara sering jajan di luar sana. Apalagi gue suka nih, minuman sukaan gue Gagah. Nggak perlu jauh-jauh lagi ke Thailand. Padahal gue belinya dari TikTok ya, dari video ya. Kalian bisa nih cek tag lokasi di kiri bawah nih. Beli. Nah, ini gue beli nih. White honey, buy. Nah, nanti kalian tinggal beli aja nih di sini. Bayar dan langsung tuker deh di kasir di Gagah terdekat dari tempat kalian. Jajan di Gagah nggak perlu pakai mahal-mahal, pakai voucher dari TikTok aja di pojok kiri bawah. Let's go.